Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, faʻahou atu te tāpaʻo aroha ʻoutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, e te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai tō tātou Atua ia tātou, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. ʻOutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. E tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻaore rā tē tere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi. Faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, terā atu te tāpaʻo o te aroha. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E nō reira, i roto pū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou fārerei-faʻahou-raʻa, teie poʻipoʻi nei. Mā te ʻore e haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, Lea, māuruuru tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu ia Tioti, ʻia maitaʻi tātou i teie hora nei. Nō reira, i ʻōmua ai tā tātou faʻanahoraʻa, e pure tātou i tō tātou Atua, e tuʻu tātou teie faʻanahoraʻa i roto i tōna rima, nāna e arataʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie hora faʻataʻahia nō tātou. Pure tātou i tō tātou Atua. E tō mātou Fatu e te raʻi ra, e Iehova. ʻO ʻoe te Atua teitei i niʻa i te mau mea atoʻa, tē tāvana nei i niʻa iho i te mea ora atoʻa tā ʻoe i hāmani, tā ʻoe i poiete. E māuruuru nō te mau mea atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaʻīhia te mau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai iā ʻoe ra. E nō reira i te poʻipoʻi nei, tē tāparu nei mātou te mau taeaʻe Fredo, Papi Willie, vaiiho nei, e arataʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa nā roto i te parahiraʻa mau o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e arataʻi atoʻa ʻoe te feiā e faʻaroʻo mai nei i teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e haʻamaitaʻi mai ia mātou pāʻatoʻa i teie mahana tāʻatoʻa. Teie tā mātou pure, e ani atu e mātou teie, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻA tātou tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niuniu ʻoutou tē hinaʻaro i te niuniu mai. E 49 45 59 e 60. ʻOutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E i faʻahaʻamanaʻo faʻahou ai tātou i te mau mahana atoʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te toata nei tō mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa, e tauturu ia rātou i roto i te ʻere. E teie hepetoma nei, i te poʻipoʻi, tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa ono. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou i te upoʻo parau haʻamori i te Atua poiete. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei, tei roto ia Isaia, i te pene 58 i te ʻīrava 6, tae atu i te ʻīrava 7. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e ʻere ānei teie te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, ʻia tātara i te ruʻuruʻu ra o te ʻino, ʻia haʻamori i te hopoiʻa teiaha ra, ʻia tuʻuhia tei neneʻihia e tei hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau toto atoʻa ra? E ʻere ānei ʻia tufahia tā ʻoe māʻa i te feiā poʻia ra, e arataʻi i te taʻata riʻi i ʻati ra i tōʻu ʻutuāfare, e ʻia ʻite ʻoe i te veve ra, ʻia faʻaʻahu atu ʻoe iāna, ʻeiaha ʻoe e tāpuni i tō ʻoe ihora hoʻi tino? E inanahi nei, hiʻo mai na tātou te taeaʻe Fredo, haʻamoriraʻa ʻītoro, e hāmani ʻino raʻa. Haʻamoriraʻa ʻītoro, e hāmani ʻino raʻa. E inanahi, te taeaʻe Alfredo, i mua paʻi i te piʻiraʻa te Atua, te tītauraʻa te Atua ia Mōte, ʻia haere mai, fārerei iāna, tae noa atu i te mau feiā paʻari, nō te haere mai i niʻa iho i te mouʻa nō Tinai. E i muri aʻe i tō ʻĪteraʻera pārahiraʻa, ʻua hau 400 matahiti i ʻAifiti. E ʻia te Atua ʻiriti nei ia rātou, mā te ʻore e haʻamoʻe te mau maitaʻi atoʻa tāna i faʻataʻa nō teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara. E mai roto atu te ʻīrava tāmau tā tātou nō te haʻamata i te Isaia i te pene 58, te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, tē faʻahaʻamanaʻo mai nei Isaia ia tātou te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa, ʻoia hoʻi, te ʻoreraʻa ia tātou e haʻamoʻe i tō tātou mau feiā riʻiriʻi, e te mau feiā veve e ui ia tātou, ʻia ʻore e mataʻe ia rātou, e au tō tātou ʻia turu i te mau feiā. E i muri iho ra te haʻamoriraʻa tā te Atua i tītau ia rātou ʻia peʻe, e ʻia rātou e ʻimi nei i te tahi atua ʻē atu i te Atua poiete. E aha te tumu, tā tātou uiraʻa, te taeaʻe Alfredo, i mua i te haʻapiʻiraʻa nā tātou inanahi nei nō te review-raʻa i teie haʻapiʻiraʻa? ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, ʻo tō hoa tē faʻaroʻo mai ra i tā tātou paraparauraʻa, parau nā te Atua. ʻOia, parau mau roa, i roto hoʻi i te uiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai ra, nō niʻa hoʻi i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻo tē hinaʻarohia ʻia ora te mau tamariʻi a te Atua i roto i terā faʻaueraʻa tā te Atua. E ʻere noa rā te haʻamoriraʻa i niʻa noa i te peu, ʻo tē ʻitehia ra tā te Atua e faʻaara ra mai roto mai hoʻi i te parau nō te perofeta Isaia, ʻo tā tātou e ʻite ra, ʻo te tahi atoʻa te reira haʻamoriraʻa i te parau te raveraʻa paʻi i te haʻapaeraʻa māʻa, i tumu ia. Mai te ʻite ra tātou, i roto i te faʻaararaʻa a Isaia, mea faufaʻa e te parau te haʻapaeraʻa māʻa, i ora ra i roto i te hiʻoraʻa atoʻa i te vai e vai ra i roto i te ʻere. Nehenehe, i roto i teie hiʻoraʻa, nehenehe atoʻa tātou e parau, te fifi atoʻa e ʻitehia ra i roto i te reira anotau, e te fifi atoʻa hoʻi ra, e tūʻati noa ra i te fifi i tae mai i teie mahana. Te ʻoreraʻa e tāuʻa te parau nō te feiā riʻiriʻi. Nō te aha, nō te mea, e nehenehe parau i roto i te haʻamoriraʻa, i roto i teie ʻohipa i ravehia te parau te haʻapaeraʻa māʻa, e nehenehe atoʻa e riro atoʻa, e ʻohipa ʻītoro atoʻa te nehenehe e ō mai i roto i teie ʻohipa. E nō te aha, nō te mea, nō reira, ʻia manaʻo vau te parau teie ʻīrava e hōroʻahia mai nō tātou, e ʻo te faʻahōhoʻaraʻa hoʻi i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, i au i te hiʻoraʻa tā te puta Exodo. Nō te mea, te haʻahiʻeraʻa teie nūnaʻa, i au i tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra. Nō reira tō rātou tauiraʻa i te ʻēʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua mau. E tē ʻite ra tātou, i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo ra, e tē haʻapāpū mai ra ia tātou te haʻapaeraʻa māʻa maitaʻi roa aʻe, nō reira, i te haʻapaʻo atoʻa ra i terā mau feiā e vai ra i roto i te poʻia, e vai ra i roto i te ʻere atoʻa o te oraraʻa. ʻIa nehenehe atoʻa terā, ʻia ravehia te reira atoʻa. I roto i te hiʻoraʻa a te Atua, mea huru maitaʻi aʻe, te haʻapaeraʻa māʻa, mai te reira ʻia ravehia, nō te maitaʻiraʻa hoʻi o te tahi o te pae o te nūnaʻa i te reira tau, e teie nei tātou e parau i teie mahana, te tahi o te mau taʻata i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia nehenehe, ʻia hiʻohia, ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia tau-atoʻa-hia tō rātou parau, ʻia rave anaʻe te ʻĒtārētia i te ʻōroʻa o te parau te haʻapaeraʻa māʻa. E ʻere nā, i rave i roto i te tahi huru, mā te ʻore e hiʻo, nō te mea ʻua ʻite tātou, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai nei te feiā paʻari, tē vai nei te feiā maʻi, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te nehenehe e rave i te parau te haʻapaeraʻa māʻa mā te faʻahepo ia rātou, ʻeiaha e inu i te pape, ʻeiaha atoʻa e ʻamuʻamu i te tahi o te mau mea, nō te mea e feiā maʻi teie. Mai te reira atoʻa i roto i te hiʻoraʻa a te Atua, tē vai nei te feiā ʻere atoʻa ra i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau, e tē ravehia nei i te tahi o te mau faʻanahoraʻa, e haʻapaʻo noa ia rātou iho, mā te ʻore e hiʻo ra, e tāuʻa ʻore i te feiā i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. I ʻō nei, e tē ʻite ra tātou, te tahi nehenehe e ō mai te parau nō te tahi, te parau haʻamoriraʻa hape, Haʻamoriraʻa ʻīdolo e ō mai. Nō te mea tā tātou e hiʻo ra i roto i te ʻEtoto, e te parau hoʻi ra, te parau nā te. Nō te mea, ʻia ora anaʻe te taʻata i roto i terā huru, haʻapaʻo noa iāna iho, ʻaore rā, e ora i roto i te haʻamoriraʻa ʻīdolo, e ʻite tātou e aha te fifi tāna e arataʻi mai. Nehenehe e ʻore te nūnaʻa e tāuʻa faʻahouhia, ʻaore rā te feiā riʻiriʻi atoʻa, e te feiā e veve atoʻa, e ʻore atoʻa ia rātou e tāuʻahia. Nō te aha, nō te mea, ʻua ʻite tātou, nō te haʻapaʻoraʻa i te reira mau, e ui, mai tā tātou i tuatāpapa i maʻiri iho nei, e feiā e ora i roto i te parau-tiʻa, e hau atu ā, e ʻitehia te pae, ʻitehia te aroha. E manaʻo vau ē, i roto i terā hiʻoraʻa, te mea tano roa aʻe, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻia ʻitehia te parau-tiʻa i roto i te taʻata, e tae noa atu i te aroha i tōna taʻata. E hau atu ā, e taʻata atoʻa e ʻite te mataʻu i te Atua, e te haereraʻa mai i mua i te Atua i roto i te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, te ʻiteraʻa, te mau mea atoʻa, e te fānaʻo atoʻa e fānaʻohia nō ʻō mai i te Atua. Tā tātou hiʻoraʻa inanahi nei, e tē ʻite ra tātou, i roto paʻi i te pauraʻa mai o Mōte mea nā niʻa mai i te raʻi, e tē taʻa ra, mea nā niʻa mai i te mouʻa, e mea ʻō mai i te Atua ra, e tē ʻite ra tātou i te hahi-ʻē-raʻa o te nūnaʻa, nō te mea nā mua atu ʻua parau rātou, te mea tā te Atua e parau mai iā ʻōrua, e peʻe ia mātou, e faʻaroʻo ia mātou. Mea ʻite rā tātou e te nehenehe parau ē, ʻaita te reira mahana i tape, i pō aʻe, ʻua ʻite tātou i te huri tuaraʻa o te nūnaʻa, i te raveraʻa, i te faʻanahoraʻa, e ʻere te reira tō te Atua hinaʻaro. Muri rā, te haʻamoriraʻa i te hōʻē tafa, e Atua nō rātou. ʻUa parau-atoʻa-hia taua tafa ra, ʻo Iehova. Nō te mea, nō te maoro hoʻi o Mōte, e tē taʻa ra ia tātou, te ʻohipa atoʻa ra e tupu nei i teie mahana, i roto i terā huru, i te tātou, parau mau e ravehia te tahi o te mau peu, haʻamoriraʻa Atua, haʻamori i te Atua, e parauhia haʻamori i te Atua. E haʻamoʻehia nei rā te mea faufaʻa roa, i roto i te parau te haʻamoriraʻa i te Atua, te ʻiteraʻa i tōna taʻata tupu. Te arataʻi atoʻa ra i te reira taʻata tupu, i roto i te vāhi tā ʻoe e haʻamori ra. Te auraʻa, te ʻiteraʻa i te mea, te hau atu ā, ʻia haʻapaʻo maitaʻihia rātou, ʻia ora i roto i te oraraʻa, e ʻitehia te aroha, e hau atu ā, e te parau-tiʻa. Nō te mea i roto i tā tātou tuatāpapa inanahi nei, te parau ra hoʻi paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa māʻiti anaʻe paʻi te taʻata i te Atua, hōʻē Atua ʻē, ā? Taʻa ʻē aʻe paʻi te Atua o te hāmani i teie raʻi, e te fenua e tae noa atu i te poieteraʻa mai i te taʻata. Tē nā ʻō ra e ʻitehia te tahi taui taʻa-ʻue-noa-raʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. E aha terā hiʻoraʻa, e hiʻoraʻa ʻino, te auraʻa e manaʻo ʻino, e tahae, e hau atu ā, e moʻehia te parau nō te aroha i tōna iho taʻata, taʻata tupu. Nō te mea, ʻia hoʻi tātou i te manaʻo tā Ruta e parau ra i roto i te ʻEvaneria, pene 10. I te taime paʻi e pou mai ai teie nā taʻata mai roto mai i te vāhi haʻamoriraʻa, muri rā te hōʻē, te parau ra tā tātou, te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati, e hōʻē, e muri rā e ʻāti Revi, e te tahi e tahuʻa. E taʻa ra ia tātou te fifi paʻi e ʻitehia ra i ʻō nei, e mau nūnaʻa hoʻi teie mai roto mai i te haʻamoriraʻa, e te ʻiteraʻa ra i tōna taʻata tupu i roto i te fifi, ʻaita roa aʻe ʻoia i haere noa e tauturu. Terā te fifi, nō te mea ʻua manaʻo noa te ʻāti Iuta tē haʻamori tiʻa ra rātou i te Atua, mai te hape ra te ʻēʻa tā rātou e rave. Nō reira ʻo Ietu, faʻahapa ʻoiʻoi, mea faʻahapa noa ʻo Ietu ia rātou terā huru haʻamoriraʻa tā rātou, nō te mea tuʻuhia mai te mau peu taʻata i roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa, moʻe-roa-hia atu ra te parau te haʻamoriraʻa mau i te Atua, e te arofaraʻa i tōna taʻata tupu. Manaʻo te manaʻo terā, nō te mea, tō te Atua hinaʻaro ʻia faʻaea pāpū maitaʻi, ʻia ora tātou i roto i te haʻapaʻo maitaʻi i roto i te Atua, nō te mea, e te tāuʻaraʻa i te feiā i roto i te reira, ʻo tō te Atua terā hinaʻaro i tōna mau taʻata, ia tātou atoʻa i teie mahana, e tae noa atu atoʻa i te mau uʻi i muri mai, te peu ē, i te ʻo Ietu hoʻi mai, e tae noa atu i te mau uʻi i muri mai, ʻia nehenehe te reira manaʻo, te parau te haʻamoriraʻa, ʻia faʻaea i roto i te haʻapaʻo maitaʻi, te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E tō te Atua terā hinaʻaro, e tae noa atu atoʻa i te hiʻoraʻa i tōna taʻata tupu. Te manaʻo, Alois, roto i teie manaʻo tā tātou i paraparau ana. Māuruuru, nō te review ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō reira, Papi Willie. E hoʻi noa mai ʻo vau māʻiti i niʻa iho te māʻitiraʻa i roto i te ture ʻahuru, ʻaore i te roto i te pene 20. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 2, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova. Tō mua o te ʻīrava 2. Te ʻīrava 3, ʻEiaha roa tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei. ʻĪrava 4, ʻeiaha roa ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai. ʻĪrava 5, ʻeiaha roa ʻoe e piʻo i mua ia rātou. Teie nei, e Papi Willie, tē paraparau na tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa inanahi nei, teie poʻipoʻi e faʻahiti faʻahou tātou i te parau nō te hōʻē tumu nō te haʻamoriraʻa. E i roto i te Pīpīria, Papi Willie, te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, tē faʻaitoitohia nei i te pupu taʻata o te Atua ʻia haʻamori i te Atua. E ʻia vai, tē vai atoʻa ra rā te mau tumu e faʻahiti pinepinehia nei nō teie haʻamoriraʻa. E tē parauhia mai nei tātou ʻia haʻamori iāna nōna iho, nō tāna i rave, e nō tōna mau huru e rave rahi, teie te tahi o rātou tōna hāmani maitaʻi, tāna parautiʻa, e tōna aroha rahi. E ʻia haʻamanaʻo-anaʻe-hia e ʻo vai te Atua, ʻo tāna i rave e nō tātou, nā roto ia vai? Papi Willie, nā roto ia i te tātauro o te Metia, ʻo tāna i fafau e rave ʻoia, e ʻaore roa te hōʻē o tātou e ʻere nei te mau tumu nō te haʻamori e te ʻārue i tō tātou Atua. Papi Willie, tē faʻahiti ra te mau ʻīrava i roto i te ʻōmua o te Exodo i te pene 20, ʻo vau tō ʻoutou Atua. ʻEiaha roa e Atua ʻē atu iāʻu nei. Nō te aha paʻi te taʻata e haʻamori ai i te tahi atu Atua? Nō te mea noa atu ē, ʻua faʻahiti nei te mau Teretetiāno i roto i te ao tē haʻamori nei e rātou i te Atua, terā rā, ʻua rau te huru te haʻamoriraʻa e faʻaʻitehia nei, e tā tātou e ʻite nei, e tae roa mai i teie mahana. Papi Willie, mai tā ʻĪteraʻera i rave, e tae mai ia tātou i teie mahana, ʻaita i taʻa ʻē, Papi Willie. E, ʻoia, parau mau roa te reira. E, nā mua roa, e fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. I roto i te manaʻo tumu tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi, nō te huru ia o te parau nō te haʻamoriraʻa, te tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou ʻia haʻamori iāna ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa. Mai te peu e haʻamori tātou iāna ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa, terā ia tā ʻoe e faʻahiti ra i roto i te parau nō te faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera. Mai te peu e tē vai ra terā parau nō te here, ʻia here anaʻe ʻoe i tō ʻoe Atua ra ia Iehova, ʻeiaha ia tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei. ʻIa here anaʻe ʻoe i tō ʻoe Atua ia Iehova, ʻeiaha ia ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai. ʻIa here anaʻe ʻoe i tō ʻoe Atua ia Iehova, e ʻeiaha ia ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i tōna ra iʻoa. E ʻia here anaʻe ʻoe i te Atua ra ia Iehova, e haʻamanaʻo i te mahana tāpati i haʻamoʻahia ai. Terā, nā ture teie e maha, ʻo tā ʻoe e au ʻia faʻatura i te Atua, te Atua ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa, te Atua ʻo tei poiete i te taʻata, te Atua ʻo tei au ʻia faʻateiteihia, ʻia au paʻi ia i tā tātou parau nō te poʻipoʻi nei, te tumu tātou e au ai ʻia faʻatura i te Atua, ʻaore rā ʻia haʻamoʻa i te Atua. E i roto i te parau nō te aroharaʻa, e ono ia ture e vai nei niʻa. E, ʻeiaha ʻoe e faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻeiaha ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare, e ʻeiaha ʻoe e nounou. Te reira, e nā ture te reira, nō tō ʻoe aroharaʻa i tō ʻoe taʻata tupu. ʻIa ʻāmui-anaʻe-hia rāua, ʻoia hoʻi te ture nō te hereraʻa i te Atua, e te ture nō tō ʻoe faʻaturaraʻa i tō ʻoe taʻata tupu. E parauhia paʻi ʻōna ē, ʻua haʻapotohia te reira e Ietu, e parauhia ʻōna ē te parau nō te aroha, e te parau nō te here. Te reira manaʻo, tē parau nei te taʻata o teie mahana ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture, nō te mea, ʻua faʻaʻore te Atua ʻo Ietu i te ture, e te ture ʻo tei vai mai, ʻoia hoʻi te ture ia nō te aroha e te here. Teie nei, ʻua parau na te Atua i te parau nō te faʻaturaraʻa, i te parau nō te here e te aroha, tē niu faʻahouhia ra ia tō tātou ʻo Ietu i niʻa iho i te parau nō te faʻaturaraʻa i te ture 10 ʻaore. ʻAita te reira e parau mai ra ia tātou ē ʻua faʻaʻorehia te ture 10 mai tā te tahi pae e parau ra. Haʻapāpūraʻa te reira ia tātou, nā roto i te tāpotoraʻahia e Ietu teie faʻaueraʻa, ʻoia hoʻi te aroha e te here, ʻo taua ture noa nei hoʻi ia tā tātou e parau nei, e nā ture 10, 10 ʻaore. Alors, ʻia haere mai tātou i niʻa iho i te tahi tītauraʻa. Te tahi tītauraʻa tā tātou e au ʻia ʻite mai, i terā ia i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14, i te ʻīrava 7 tā tātou i faʻahiti ananahi ra. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 7 ē, i te piʻi-hua-raʻa te reo ʻia mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E muri mai te pae hopeʻa o teie ʻīrava nei, tē nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō vai teie parau? Nō tātou i teie mahana. Tātou, ʻua piʻihia tātou e mau taʻata Teretetiano, tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia haʻamori iāna ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻO vai teie ʻōna? ʻO Ietu. Nō te mea nā Ietu i hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E aha paʻi tā tātou e umeumeraʻa i niʻa i teie manaʻo nei? Eʻita tātou e nehenehe e haʻamori i te tahi mea ʻo tei ʻore faʻahitihia mai roto mai te parau nā te Atua, e te reira tō tātou fifi i teie mahana. Tē haʻamori nei tātou i te tahi mea e ʻaita tōna hōʻē tūʻatiraʻa i roto i te parau nā te Atua, e te ʻohipa tā tātou e ʻite nei, e ʻo tē tupu nei i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, tātou iho ā rā te nūnaʻa e ora nei i teie mahana i teie fenua i Māʻohi Nui nei. Nō reira, te piʻiraʻa faʻahiahia tā tātou e au ʻia haʻamau mai i roto i tō tātou feruriraʻa, maoti rā, terā ia parau ē, e haʻamori ʻoutou iāna ʻo tei hāmani te raʻi e te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Māuruuru, ā. Te taeaʻe Alfredo, i mua paʻi i te ʻeufe tā ʻĪteraʻera i rave i te mouʻa nō Tinai i mua ia Mōte, i mua i te Atua, ʻere? ʻUa haʻapāpū rātou, e peʻe rātou te hinaʻaro tō rātou Atua, tō tātou Atua. E i roto i te taime poto, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ono hepetoma. E i roto i teie nau taime poto, ʻua huri taʻere tō rātou feruriraʻa, e ʻaita rātou i auraro faʻahou terā parau faʻaau tā rātou i mua ia Mōte, i mua i te Atua. E i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahiti nei tā tātou tumu parau, hōʻē tumu nō te haʻamoriraʻa. E i roto i te Teuteronome pene 10, te ʻīrava 17, te taeaʻe Alfredo, alors Deutéronome chapitre 10, verset 17, i te ʻapi 195 o te Pīpīria Tahiti. Alors tē nā ʻō nei te ʻīrava 17 ē, ʻo tō ʻoutou Atua ra ʻo Iehova, ʻo te Atua ia nō te mau atua. E ʻo te tāvana hoʻi nō te mau tāvana, e Atua rahi, e te mana, e te mataʻu, e te haʻapaʻo ʻore i te huru o te taʻata, e te rave ʻore i te tārahu. Teie nei, e aha tā teie ʻīrava e hinaʻaro nei i te faʻaʻite ia tātou, te taeaʻe Alfredo, i te ʻōmuaraʻa o teie ʻīrava? ʻIa, tē taʻa ra ia tātou i roto i te manaʻo tā Mōte e hōroʻa mai ra i roto i teie puta Teuteronome, e te faʻahoʻi faʻahou-raʻa, e hau atu ā te haʻamanaʻoraʻa i te taʻata, ʻo te Atua anaʻe, nō te mea e te parau ra hoʻi tā tātou parau, ʻo te Atua, te Atua ra ʻo Iehova, te Atua o te mau atua. Teie nei e parau nei, e faʻaau nei tātou i te parau o te mau atua, e nehenehe atoʻa e parau ē, ʻo te mau atua, ʻo te taʻata atoʻa, ʻo te mau nūnaʻa atoʻa, e nehenehe atoʻa e parau ē, i roto i teie manaʻo, ʻo te Atua e niʻa aʻe i te mea, ʻo tā tātou i paraparau ananahi ra, nō niʻa i te parau o te haʻamoriraʻa ʻītoro. E parau tātou i te mau atua tā te taʻata e tiʻaturi nei, mai te ʻōfaʻi, ʻaore rā te rāʻau. Terā mau atua ʻaita e vaha, ʻaita e tariʻa. Tā terā mau e parau ra hoʻi, terā mau 115, e terā tātou, i ʻō nei, e te parau ra hoʻi te puta o te Teuteronome, ʻo te Atua e, te Atua, i niʻa aʻe i te Atua ʻōna o te mau atua. E hau atu ā, e te parau atoʻa ra i muri mai, e tāvana hoʻi ʻōna nō te mau tāvana. I nā, e Atua rahi, e te mana, e te mataʻu, tē nā ʻō ra e te haʻapaʻo ʻore ra i te huru o te taʻata, te rave ʻore ra i te tārahu. te taʻa-ʻē-raʻa paʻi te reira. Nō te mea, teie mau atua haʻamorihia nei, e tārahu ia tā ʻoe i niʻa ia rātou. Parau mau, i roto i te faʻahitiraʻa a Ietu i te parau e tō mātou Metua i te ao ra. Tē tāna ra i roto i teie mahana, e tē tauihia nei tā ʻoe e tārahu, faʻaʻore mai tā mātou tārahu. Te huru ē, tātou e tē tārahu i te Atua. I ʻō nei, e tē parau ra paʻi teie parau i ʻō nei ē, tē nā ʻō ra ē, e te rave ʻore ra i te tārahu. Te auraʻa, te ʻore ra paʻi e faʻautuʻa na. Nō reira tā tātou tumu parau te parau ra paʻi ē, e Atua haʻapaʻo maitaʻi, e Atua parau-tiʻa, e Atua atoʻa o te ʻite aroha. Terā tōna huru. Te auraʻa, mai te peu e hoʻi tātou iāna, e tiʻaturi tātou iāna, e te parau ra hoʻi tā tātou parau i ʻō nei, nō te mea i roto i teie manaʻo te ʻore ra e rave ʻore ra, e te rave ʻore ra i te tārahu. Te auraʻa, e nehenehe tātou e parau mai te peu e haere tātou i reira, ʻaita te Atua e faʻahapa mai ia tātou. ʻAita e tā tātou e hopoiʻa, nō te mea e parau e tiʻa atu i mua i te Atua teie, parau mau e taʻata hara tātou. Mea ia, i roto anaʻe rā tātou i te Atua, ʻaita te reira mau mea, terā te taʻa-ʻē-raʻa, i roto paʻi i te huru teie, ʻia haʻamori anaʻe paʻi te taʻata i te Atua mau. E terā atu tōna huru, nō te mea. E faʻatupu ia tōna hinaʻaro. E faʻatupu, e ora tātou i roto hoʻi i tōna hinaʻaro, nō te mea, ʻo te mea hoʻi atoʻa te reira, ʻia hiʻo, nō te mea, hiʻo mai na tātou. Nō niʻa hoʻi i te huru ʻĪteraʻera, nō te mea, ʻua hopoiʻa mōna ʻōna i te hopoiʻa i tōna oraraʻa i ʻō i ʻAifiti, i tōna matararaʻa mai ʻAifiti i roto i tōna oraraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te mea tā ʻoe e faʻahoʻi i te Atua. ʻAita ʻoe i ʻite faʻahou terā teimaha, terā tuto faʻahou i niʻa ia ʻoe, māmā roa i tā ʻoe tute, nō te mea e aha te mea tā ʻoe e hōpoi ana, te haʻamaitaʻiraʻa iāna, i roto i terā hinaʻaro ʻoe e peʻe i te Atua mau. E taiʻo faʻahou i muri mai, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava i ʻō nei ē, 18, ʻo tē faʻatiʻa i te ʻōtare, e te vahine ivi, e te aroha hoʻi i te taʻata, e te hōroʻa hoʻi i te māʻa, e te ʻahu nāna. Tē taʻa ra ia tātou te taʻa-ʻē-raʻa paʻi, i roto i teie parau, nō te haʻamoriraʻa i te Atua mau. ʻIa peʻe anaʻe te taʻata i te haʻamoriraʻa i te parau o te ʻītoro, e moʻehia tōna taʻata tupu. ʻIa haere anaʻe rā te taʻata i roto i te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, manaʻo o te tumu, te taʻata, tātou i teie mahana, i rave i teie parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Te tahi, mai tā te ʻumuaraʻa mai nā tātou, e tumu hoʻi, nō te mea e ʻohipa tāna i rave nō tātou. E nāhea te reira ʻohipa te parau nō te faʻaoraraʻa, mea nā roto i tāna tamaiti, nō te mea ʻaita tā tātou e faufaʻa aʻe, e pohe tātou. Te tumu atoʻa e haʻamanaʻo faʻahou ia tātou, tē vai ra hōʻē Atua i niʻa aʻe, ʻo te au ia tātou ʻia haʻamori iāna, e hau atu ā e ora tō roto iāna, e te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, tē nā ʻō ra i ʻō nei ʻo tē faʻatiʻa i te feiā, tē nā ʻō ra, te taʻata e haʻamori paʻi i te Atua mau. E aha te noaʻa mai i roto iāna? E aroha. E ʻere nō te aroha noa ʻoe i te Atua, e aroha noa ia ʻoe iho, e aroha ia ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, e te parau ra hoʻi i ʻō nei, e te faʻatiʻa ra i te ʻōtare i te vahine ivi, e te aroha i te taʻata ʻē. Te huru te reira o te Atua, te huru atoʻa ia te reira o te taʻata e haʻamori nei ʻōna i te Atua, e ora ia ʻoia i teie oraraʻa, nō te mea, ʻaita te Atua e haere mai mai te reira i roto i te oraraʻa o te feiā ivi, mea nā roto rā ia tātou, i te faʻaʻohiparaʻa tātou, i te puta tā tātou haʻamoriraʻa, parau-tiʻa i mua i te Atua, nō te mea e tauturu mai te Atua ia tātou nā roto i tōna Vārua Maitaʻi, i torohia ia tātou i roto ia rātou, nō te tautururaʻa i te mau feiā i roto i te ʻere, i roto i te ʻōtare, i roto atoʻa i te fifi o te oraraʻa, e tae noa atu atoʻa i te aroharaʻa i te mau taʻata ʻē, nō te mea e ʻere te mea ʻōhie i teie mahana, nō te aroharaʻa i te taʻata ʻē. Nō te mea tō te Atua hinaʻaro, ʻia aroha tātou i te reira mau taʻata. ʻOre anaʻe tātou e aroha, e parauhia tātou i te tahi mau feiā, feiā hiʻo ʻino ra i te taʻata. Tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua i te reira huru, nō tāna mau tamariʻi, ʻia nehenehe, ʻia ora i roto i te reira, tē nā ʻō ra hoʻi, te hōroʻa hoʻi i te māʻa, e te ʻahu nāna. Mea nāhea te reira ʻohipa e tupu ai? Mea nā roto i te faʻaʻohiparaʻa o te Atua i te mau taʻata, i tiʻaturi iāna. E ora atu ai i roto i te reira oraraʻa, te hinaʻaro o te Atua, te tautururaʻa i te mau taʻata. E tē taʻa ra ia tātou, i te hinaʻaro o te Atua, e piʻi mai ra ia tātou, te mea ē, tā tātou e rave, e hau atu ā te tumu tātou, i rave i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Māuruuru te taeaʻe Fred, Papi Willie. I roto paʻi i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra te faʻatiʻa i te ʻōtare, te vahine ivi, te aroha hoʻi i te taʻata ʻē, e te hōroʻa hoʻi i te māʻa, e te ʻahu nāna ra. E, Papi Willie, teie mahana, tē turu nei tātou i te feiā e ora nei i te ʻere. E, te tahi mau taime, ʻāfaʻi, hōroʻa nei tātou i te māʻa, rohihia te māʻa, tāʻuehia te kā, hōroʻa nei te kā, hōroʻa tāʻuehia te poubelle. Hōroʻa nei te māʻa, tāʻuehia te mereti māʻa i te poro. E, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava, e tē hōroʻa hoʻi te māʻa, e te ʻahu nāna ra. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i te feruriraʻa o te mau taʻata teie mahana, Papi Willie, terā mahana e tae mai teie mahana, mai te mea ra ʻua taui mai tā te taeaʻe Alfredo i faʻahiti ʻārua ra. ʻAita anaʻe paʻi te Atua i roto ia rātou, e taui atoʻa te feruriraʻa o te taʻata. ʻEre? Teie nei, e aha paʻi te tahi manaʻo tō ʻoe nō te rave pāpūraʻa i teie mau feiā nei, ʻia nehenehe rātou ʻia taui atoʻa tō rātou feruriraʻa, e tae noa atu tō rātou ʻāʻau. Papi Willie. E manaʻo riʻi, huru tāʻiri tāʻu e hinaʻaro e parau ia tātou, i roto paʻi i te parau nō te ʻaʻahu e te māʻa, ʻere? Mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o te perofeta Itaia, Itaia i te pene 4 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3. E ʻite tātou i te manaʻo o te perofeta Itaia i teie mahana. I teie mahana, ʻia au paʻi terā paʻi manaʻo i roto i te Itaia i te pene 4, te parau ra paʻi terā parau ē, ʻia tae hoʻi taua mahana, e tiʻa mai ai nā vāhine toʻohitu. ʻEre? ʻUa ʻite tātou i te parau nō nā vāhine toʻohitu, nā vāhine toʻohitu, nā ʻĒtārētia hopeʻa ia e ʻati mai na. E ʻo vai te ʻĒtārētia hopeʻa i roto i terā nā ʻĒtārētia e hitu, ʻo te ʻĒtārētia nō Raotitia ia. Raotitia ʻo tātou ia i teie mahana, tātou e poro nei i te parau nō tō Ietu hoʻi faʻaauraʻa mai, tātou te ao nei e ʻore nei e hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa i reira. E ʻia hoʻi mai tātou i niʻa iho i teie parau tā ʻoe e parau ra. Te parau ē, e au ia tātou ʻia hōroʻa i te māʻa, e au ia tātou ʻia faʻaʻahu. ʻOia, e hiʻoraʻa pae tino te reira. ʻEre, ʻaita vau e mataʻi nei. E mataʻi nei teie parau. E au iho ā ia tātou ʻia nā mua, te reira vairaʻa. Mea mā te ʻore rā tātou e haʻamoʻe i te hōroʻa atoʻa i te māʻa pae vārua. E te ʻahuraʻa i te ʻahu pae vārua, terā ʻahuraʻa i te ʻahu pae vārua ra, tō Ietu ʻia faʻaʻahuraʻa ia rātou i te ʻahu parau-tiʻa. ʻIa nehenehe tō rātou feruriraʻa e taui. E, ʻia tauihia paʻi, ʻeiaha paʻi haʻamau noa i te parau nei hoʻi te māʻa, tāmāʻa, tāmāʻa, tāmāʻa noa. ʻUa tano iho ā te parau nō te tāmāʻa, nō reira ʻo Ietu i parau ai ia Tātani i te taime i roto i te Mataio i te pene 4 paha. E, ʻaita te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra. ʻAita te reira haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻaita roa atu te taʻata e ora. ʻOia. E, ʻeiaha rā i te māʻa anaʻe, e? Te mau mea atoʻa ra. ʻIa haʻamau noa te feruriraʻa i niʻa noa te māʻa. ʻIa, ʻeiaha haʻamau noa te feruriraʻa i niʻa noa i te parau nō te māʻa. Mai te peu e haʻamau noa tātou i te parau, niʻa noa i te parau nō te māʻa e te ʻātuai, mā te ʻore tātou e faʻaea i te tahi taime e feruri, e faʻaora ānei te māʻa ia tātou i te oraraʻa pae vārua. Tō te Atua e hinaʻaro ia ʻĪteraʻera i mūtaʻa iho ra, ʻeiaha rātou e haʻamau noa i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te māna. ʻIa nehenehe rā rātou ʻia ʻite te Atua ʻo tei hōroʻa mai te māna nā rātou i te mau mahana atoʻa. Tātou i teie mahana, ʻaita tātou e haʻamau nei tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa noa i te parau nō te māʻa. Tē haʻamau nei rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou. E, tā tātou e faʻariro nei, e mea faufaʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa. Riro atu ai teie parau tā tātou e ʻapo mai nei pauroa te mahana, ʻia tuatāpapa tātou, ei parau tā tātou atoʻa e hōroʻa ra nō te tahi pae, ʻia nehenehe atoʻa te tahi pae ʻia fānaʻo i te tiʻaturiraʻa tā ʻoe e tiʻaturi ra i teie mahana. Mai te peu ʻua taui tātou i teie mahana. Nā hea paʻi, nā hea paʻi tātou te tauiraʻa? Mea nā roto ia i teie parau. ʻIa ʻite nei, mea nā roto i teie parau tōʻu oraraʻa i teie mahana i taui ai. E tē hinaʻaro nei au, ʻia nehenehe atoʻa teie parau, ʻia taui atoʻa ia ʻoutou e faʻaroʻo mai ra. ʻEre? Nō te mea te tauiraʻa, e ʻere te tauiraʻa i te haʻamau noa ra i te tiʻaturiraʻa i roto i te parau nō te māʻa tāmāʻahia. Roto atoʻa rā i te parau nā te Atua ʻo tē nehenehe e tauturu, e faʻaitoito, e faʻaora ia tātou, ʻia haʻapaʻo tātou i te reira mau parau. Māuruuru nō te manaʻo, Papi Willie. Tēnā Alfredo, i roto i te ʻīrava 19 tae atu i te ʻīrava 22. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 19, e tēnā rā, e aroha atoʻa ʻoutou i te taʻata ʻē, e te taʻata ʻē atoʻa hoʻi ʻoutou i te fenua ra i ʻAifiti, 20, ʻo tō Atua ra ʻo Iehova tā ʻoe e mataʻu, E ʻoia anaʻe rā tā ʻoe e haʻamori, e ʻoia tā ʻoe e ʻati atu, e tapu ʻoe i tōna ra iʻoa, 21, ʻoia tā ʻoe ʻārueraʻa, e ʻoia tō ʻoe ʻā. Tē faʻaarahia mai ra Niniu tā tātou. Allô? ʻIa ora na, Claude. Allô? ʻIa ora na, Claude. C'est Mamie Germaine. Allô? Allô, ʻia ora na, Claude. Allô, allô, ʻia ora na, Claude. Ai, Mamie Germaine, ʻia ora na. E, tae noa atu ia Papa Viri. E, ʻia ora. ʻIa ora na, Papa Viri, tae noa atu ia ʻoe Fredo. ʻIa ora na, tuahine. E, te uira paʻi o Fredo tāna uira, e aha paʻi te mea tā ʻoe e hōroʻa nāna. Parau mau roa, Claude. E aha paʻi tā te Atua e hōroʻa mai nā tātou. E aha atoʻa ia mea tā tātou e hōroʻa nāna. Mātātara nō te haʻapiʻiraʻa tāpati ia ʻoutou. Hōroʻa noa Mamie Germaine, raʻi roa e faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Te parau ra Hepera te pene 2 ʻīrava 91. I faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi i te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nei nōna. E te parau ra Hepera, ʻia tū te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu ra. E ʻia faʻaʻī te mau vaha atoʻa o Ietu Metia te Fatu, i hanahana atu ai te Atua Metua ra. Haʻamanaʻo paʻi Mamie Germaine i te mau parau atoʻa tā Ietu parau. Ia ʻoutou e hiʻo noa ia ʻoutou, so ia ʻoutou e hiʻo noa iāʻu, mea haʻamanaʻo rā tāʻu Metua, nāna e hōroʻa mai, nāna e faʻanaho mai ia ʻoutou. Parau mau, Claude, te Atua te mau mea atoʻa. Tē nā reira rā te parau nā te Atua. ʻIa tupu te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā Pauro e parau ra i te Roma pene 11 ʻīrava 36. Nōna mai hoʻi, e nāna, e nōna te mau mea atoʻa nei, e iāna te haʻamaitaʻi mure ʻore. ʻĀmene. E aha ia te mea tā tātou hinaʻaro? Tē hinaʻaro nei te Atua ia tātou, ʻāfaʻi tātou i te parau mau i roto i te mau feiā riʻiriʻi, feiā veve, mau feiā hāmani-ʻino-hia, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa hōroʻahia mai. Te mea ia tāna e piʻi i roto i te mau perofeta nei, mai tā ʻoutou e tuatāpapa mai ra. Parau mau, Claude, e parau ra Timoteo 1, te pene 1 ʻīrava 17. E teie nei, e te Atua riʻi hau mure ʻore, te parau ra te Atua hau mure ʻore, e te pohe ʻore, e te ʻitea ʻore, ʻia hiʻo ra, e te Atua paʻari, ʻaita atu, e iāna te tura te hanahana, e a muri noa atu. ʻĀmene. Parau mau, Claude. Tātou teie mahana, tē haʻapuroro noa ra ʻoutou, ʻoutou te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia faʻaroʻo noa aʻe paʻi te taʻata ē, tē hinaʻaro mai ra te Atua ia rātou. Te Atua e hinaʻaro te taʻata ʻia pohe, nā Petero hoʻi e pāhono terā parau. E aha te mea tā tātou hinaʻaro e faʻanaho? E aha te mea tā tātou e ora nei? Te parau maitaʻi ra paʻi teie parau, te Exodo pene 23, ʻīrava 26. E tiʻa roa hoʻi tō pohe mahana iāʻu, tē nā reira ra te Atua. Pauroa tō tātou oraraʻa atoʻa, tō tātou pohe mahana, nā te Atua e faʻanaho, faʻatere i te oraraʻa tā tātou e ora i teie ao. Nāna e faʻatupu, Claude. Teie nei, e aha te mea tā te Atua e parau? ʻOhipa pene 17 ʻīrava 30. Tē aʻo mai nei ʻoia i te taʻata atoʻa e tātarahapa i ai, ʻeiaha e vai toe. Nō te mea, nāna te faʻanahoraʻa, nāna te mau mea. Tē faʻaʻite noa mai ra te Atua i te taʻata. Pauroa te mau mea atoʻa, taʻata e haʻamori nei, ʻia rā ʻoutou e haʻamori terā mau mea. ʻO teie ia, haʻamori mai ʻoutou iāʻu, mai terā tā Papa Viri, Papa Viri faʻaʻite terā ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7. ʻOia anaʻe te haʻamori tō tātou Atua. Te reira nō te mau, māuruuru Claude, fāriʻi mai. Māuruuru Mamie Germaine, ʻia maitaʻi ʻoe i teie mahana. Alors, Fredo, i niʻa iho i tā tātou ʻīrava 21 o te Teuteronome te pene 10, tē nā ʻō ra, ʻoia tā ʻoe ʻārueraʻa, e ʻoia tō ʻoe Atua, ʻo tei rave hoʻi i taua mau ʻohipa rahi Mataʻu rā nō ʻoe i tā tō mata hoʻi i ʻite ra. 22, e tō mau metua i haere i raro i ʻAifiti ra, e hitu roa nei ʻahuru a rātou i reira, e tēnā na, ʻua faʻarirohia ʻoe e te Atua e Iehova, mai te fetiʻa o te raʻi ra i te huru i te rahi, mai tāna i faʻaʻite ia Aperahama, te taeaʻe Alfredo. E nānā ana tō ʻoe mata i niʻa i te raʻi, tō ʻoe huaʻai, mai te mau fetiʻa o te raʻi ra. Teie nei, terā paʻi haʻamaitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra, te taeaʻe Alfredo, ʻeiaha noa te tururaʻa tātou i niʻa iho i te mau feiā ravaʻi ʻore, e te feiā atoʻa rā, e rātere rātou i niʻa iho i te fenua. E tē haʻapāpū mai nei teie taiʻoraʻa nā tātou i te poʻipoʻi tō Teuteronome, e rātere noa tātou i niʻa iho i te fenua. Teie nei, e aha paʻi terā manaʻo, rātere noa i niʻa iho i te fenua? Mai te peu e rātere tātou i niʻa iho i te fenua, tē vai atu ra rā te tahi atu fenua? ʻEre? Te taeaʻe Alfredo. ʻOia. Parau mau roa te reira manaʻo. ʻIa au paʻi te hiʻoraʻa tā te puta Teuteronome i hōroʻa mai ra, ʻua tano hoʻi te manaʻo tā Mōte e hōroʻa ra i te nūnaʻa, nō te mea, ʻo te rāveʻa e paʻi te reira, nehenehe e parau e, mai te huru e parau tapu teie tā te Atua i hōroʻa, nō te maitaʻiraʻa o te hōʻē nūnaʻa, teie nūnaʻa, mau reira ʻo ʻĪteraʻera, i roto i tōna tau, mau reira ʻia rave te reira oraraʻa haʻamoriraʻa i te Atua. Nō te haʻamoriraʻa i te Atua parau mau, e ʻitehia hoʻi terā haʻamanaʻo atoʻa ra, mai tā te ʻīrava e parau ra e hau atu i te ʻīrava 18, i te feiā e vai ra i roto i te ʻere, te feiā atoʻa ʻōtare, e hau atu ā te Atua, tē mata mai ra te Atua i niʻa i teie mau taʻata. Te huru te reira o te Atua, e aroha te Atua. ʻAita te Atua i aroha noa i te feiā tino maitaʻi. ʻUa aroha rā te Atua i te mau taʻata hara atoʻa, e ora ra i roto i teie nūnaʻa. E hau atu ā, e hōroʻa mai ra teie manaʻo, haʻamanaʻo ia ʻĪteraʻera, mai te peu e maitaʻi ʻoe, e haʻapaʻo ʻoe, e taʻahi ʻoe i te reira taʻahiraʻa, ʻeiaha noa i te haʻapaʻo noa ra i te mau vahine ivi, vahine ʻōtare, e tae noa atu i te mau taʻata ʻōtare, ʻia haʻapaʻo rā ʻoe, ʻia hiʻo ʻoe i te mau taʻata ʻē, e ʻāmui mai i roto i tō ʻoe nūnaʻa. E te haʻamanaʻo ra, mai te peu e tā ʻoe uiraʻa e parau mai ra ē, e te parauhia na e paʻi te feiā ʻē, e purutia noa i roto i teie ao, ʻua ʻite tātou, e te uiraʻa ʻoe, e aha te vai ra faʻahou hōʻē fenua ʻē, ʻoia, e purutia noa rā tātou, nō te mea, mai ia Aperahama i parauhia e purutia noa ʻoia, i roto i teie ao, nō te mea ʻua haʻamau Aperahama, tōna tiʻaturiraʻa i ʻō roa mai, i ara i te fenua Tanaana, tei parauhia iāna haere i reira, i ʻō roa mai ra, nō te mea, te parau ra, te parau nā te Atua, mai roto mai iā ʻoe, e tō mai, fānau mai te hōʻē tama, e tama, maori rā, te parauhia nō Ietu, e nō te mea i roto iāna, te parau nō teie pātireia, mure ʻore, ʻeiaha rā teie Tanaana ʻo tei fafauhia mai iāna i roto i teie ao, terā rā Tanaana i te pae ʻau vārua e vai ra i niʻa i te raʻi. Teie rā, i te parau fafau paʻi ē, ʻo te huru parau tapu teie tā te Atua, e mai roto ia te ʻauaha, maori rā iā Mōte i te parauraʻa i teie nūnaʻa, nō te mea, i te pae hopeʻa o tā tātou ʻīrava, e te haʻapāpū ra hoʻi nō te mea, ʻua pou mai na ʻoutou 70 anaʻe, feiā paʻari, nō roto iho i te ʻōpū ia Iakobo, tē nā ʻō ra, mai tāna hoʻi i parau iā Aperahama, maori rā i riro ʻoe e metua nō te nūnaʻa atoʻa. Terā tā tātou i ʻite, mai roto mai i teie 70, maori rā mai roto mai i teie mau pouraʻa mai o Iakobo i roto i te fenua i ʻAifiti, i roto i te fenua parauhia e feiā ʻē rātou, faʻatupu rā te Atua i te rahiraʻa o taua parau ra tā te Atua i parau. E tē taʻa ra ia tātou, nō te hōʻē taʻata paʻi i ora paʻi i roto i te haʻamoriraʻa a te Atua, e haʻamaitaʻi te Atua, e tāmau te Atua i te haʻamoriraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa, i roto hoʻi i te mau uʻi. Nō te mea, mai roto mai i te hōʻē, maori rā iā Aperahama, e au atoʻa rā i muri mai te mau tamariʻi, e tae noa atu i te mau hina, hina rere atu, ʻia hoʻi i roto i te parau, te haʻamoriraʻa a te Atua, e tāmau noa ia te Atua i te faʻaararaʻa, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻamori iāʻu mā te ʻāʻau parautiʻa, terā rā, haʻapaʻo rā, e ora rā i te tautururaʻa i te feiā e vai ra i roto i te ʻere. Terā tō te Atua hinaʻaro i te feiā i haʻamori iāna, e hau atu ā te tumu atoʻa ia o tātou. Tātou atoʻa i teie mahana e haʻamori ai i te Atua, nō te mea e fā tāna. ʻUa aroha mai ʻoia ia tātou, ʻua faʻaora mai ʻoia ia tātou nā roto i tāna Tamaiti, e aha te fā tā Ietu e hinaʻaro ra, muri ra ʻia faʻaora atoʻa tātou, ʻia tauturu i te feiā, mau feiā, tō tātou ānei, te mau taʻata ʻauahaʻati, mau taʻata ʻē, ʻia nehenehe rātou ʻia fānaʻo i te parau nō te ora mure ʻore. Nō te mea ʻua topa teie ao i roto i te hara, e au, te rāveʻa tā te Atua, nō te faʻatupuraʻa i te reira parau, ʻia haʻamori te taʻata iāna, mea nā roto atu i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē ʻite fātata atu i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua, i te haʻapiʻiraʻa i te pae, ʻia hoʻi i roto i te haʻamoriraʻa mau. Muri ra ia te Atua. Nō te mea ʻua pohe ʻo Ietu nō tātou, e nō rātou atoʻa, i roto i teie ao. Papi Willie, te parau paʻi nō te haʻamoriraʻa, ʻua riro te haʻamoriraʻa hōʻē tumu au maitaʻihia. Teie nei, nō te haʻamori i tō tātou Atua, i te mau taime, ʻia faʻaroʻohia te mau hīmene, ʻere? E ʻere atoʻa te mea ʻauro te tariʻa i faʻaroʻo. ʻEre? ʻEiaha noa i te faʻaroʻoraʻa, ʻaore rā, ʻia haere tātou i te fare pureraʻa, ʻere? E aha paʻi te hīmene au nō te ʻārueraʻa i tō tātou Atua, Papi Willie, nō te mea tē faʻahiti nei te pehepehe a Taramo, te hīmene a Taramo. I roto i te Taramo 101, ʻīrava 1. Alors, Psaume chapitre 101, verset 1. Alors, tē nā ʻō ra te pehepehe o te hīmene, ʻīrava 1, e hīmene au i te aroha e te parau au, e hīmene haʻamaitaʻi au iā ʻoe e Iehova. ʻEre? Teie nei, tō te Atua i arataʻiraʻa mai iā ʻAifiti, iā ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, nō te haere mai te mētēpara, e tō rātou tomoraʻa i roto i teie pape, teie miti, ʻere? E aha te mea tā Mōte rāua Maria tōna tuahine i rave, e Papi Willie, nō te ʻārueraʻa i tō tātou Atua? Papi Willie. ʻIa paʻi ʻia moʻehia ia tātou, e terā paʻi, terā aroha tuʻutuʻu ʻore tō te Atua i niʻa iho i tāna mau tamariʻi. ʻUa hau te 400 tiʻahapa matahiti tō te Atua vairaʻa, te aroha o te Atua i niʻa iho i te mau tamariʻi. E teie taime tē faʻaʻohipa nei te Atua i terā aroha tōna, maoti rā te tatararaʻa mai ia i teie nūnaʻa i rāpae au i te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti. Nō te arataʻi iāna e haʻaparahi i te hōʻē fenua, e ʻia riro tō fenua ra ei fenua ʻāiʻa nō rātou. ʻOia hoʻi te fenua Tanaana. E aha te mau ʻohipa tā te Atua i parau iā ʻĪteraʻera ʻia rave, mea rahi te mau mea tā tātou e ʻia tuatāpapa, te parau nō tō rātou faʻaruʻeraʻa i teie fenua i ʻAifiti, nō te haere atu nā roto atu ai i teie miti ʻuteʻute, e tāpae atu ai ʻō mai i roto i te mētēpara iti nei. I tō rātou taeraʻa i roto i te mētēpara iti nei, ʻaita te mau ʻohipa tā rātou i ora ana i ʻAifiti i moʻehia ia rātou. E tō rātou ʻiteraʻa i te tahi hepohepo tō rātou i te taeraʻa mai rātou i te pae, i reira rātou te haʻamataraʻa i te manaʻonaʻo i terā vāhi tā rātou i vaiiho atu i muri. E mai te peu e haere mai tātou i roto i te reira manaʻo, te manaʻonaʻoraʻa o ʻĪteraʻera i te ʻohipa, te fānaʻo ānei tā tātou e nehenehe e parau. Terā fānaʻo tā rātou e pārahi ra i ʻAifiti, hora tāmaʻa, hora taʻoto, hora ʻohipa, hora tāmaʻa. I ʻō nei, e au e tē hepohepo nei rātou, te ʻoreraʻa rātou e ʻamu i te māʻa mai tō rātou faʻaruʻeraʻa mai ʻAifiti e tae mai i teie mahana. Teie nei, e aha paʻi te mea tā tātou e nehenehe e paraparau nō tātou, tātou paʻi e noho nei i teie fenua ʻo Māʻohi Nui nei i teie mahana. ʻEre? ʻAita atoʻa ānei e tuea atoʻa ra tō tātou huru, mai te huru o ʻĪteraʻera i te faʻaruʻeraʻa atu i te fenua i ʻAifiti. Terā paʻi mau peu eʻita e tano ʻia faʻaōhia mai roto i te haʻamoriraʻa i te Atua ʻo tā ʻĪteraʻera ia i rave mai. Mai te peu e teie mahana, tē ora atoʻa nei tātou i roto i te reira oraraʻa i teie mahana, ʻaita ia tātou, te auraʻa, ʻaita ia ʻo ʻĪteraʻera i mai nā roto mai te miti ʻuteʻute. Terā haereraʻa mai o ʻĪteraʻera nā roto mai te miti ʻuteʻute, e tae mai ʻo ʻĪteraʻera i teie pae i ʻō nei atu. Tē parau ra te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te puta ʻOhipa ē, ʻua pāpetitohia rātou i roto i teie moana nei. Terā parau e pāpetitohia, ʻua tauihia ia te oraraʻa. Mai ia tātou i teie mahana. Tātou ʻo tei ʻeuhe i terā mahana, ʻa hōroʻa ai tātou ia tātou nō te Atua, haʻapāpūraʻa te reira i te Atua ē, te Atua, pāpaʻi atu tōʻu iʻoa i roto i te puta ora tā ʻoe i faʻataʻa nō tā ʻoe mau tamariʻi. E mai te reira te mea tae mai i teie mahana, tō tātou ia tāmauraʻa. Tāmau noa, tāmau noa, tāmau noa i te haʻamori i te Atua. Te taime ʻāfaro, mea ʻāfaro ia. ʻĀreʻa te taime ʻāfaro ʻore, e au ia ʻia faʻaʻāfarohia, ʻere? Nō te mea, i roto i te tahi mau taime o te oraraʻa, e ʻere atoʻa te oraraʻa, e te paʻi mai tā te feiā ʻāpī o teie mahana e parau ra, c'est cool, ʻere? Nō te mea tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i te tahi taime, c'est bon, e mai te peu ē, c'est pas bon i te tahi taime, haʻamaitaʻi atu ia, ʻere? Nō te aha, haere mai ʻoe i terā uiraʻa tā ʻoe e ui ra ia Fredo, nō te aha paʻi, e aha ia te vai atu ra te tahi fenua maitaʻi atu ai teie fenua. E, mai tā Fredo hoʻi e pāhono ra ē, tā tātou atoʻa ia e pāhono ra, nō hea tō tātou ʻite ē, tē vai ra te tahi fenua hau atu i te maitaʻi teie tā tātou e ora nei. Nō roto mai ia i te parau pāpaʻihia. ʻAhani ʻaita teie puta, teie puta tā tātou e tāpeʻa nei i teie taime, ʻo tei taʻitaʻihia mai te mau paratāne 200 e te hapa matahiti i maʻiri aʻe nei i teie nei. Nā hea tātou e ʻite ai ē, nō hea mai tātou, e tei hea tātou, e tē haere atu ra tātou i hea. ʻEre? Maoti teie puta, e te vāhi peʻapeʻa, faʻaroʻo atu ia vau ē, teie puta, ʻaita te tahi pae taua faʻahou ra i teie puta i teie mahana, tē vai ra tā rātou puta e faʻaineine, nō te monoraʻa i teie, tae hoʻi ē. ʻAita hoʻi teie i roaʻa i te haʻapaʻoraʻa. E manaʻo noa terā, nō te mea, e au ia tātou ʻia parau i te parau ʻāfaro, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai, tei hea tātou te vairaʻa i mua i teie puta. Nō reira, te manaʻo tā ʻāpōsetolo Ioane i roto i te ʻĀpōkarupo, te pene 1, te ʻīrava 3. E parau pinepine nāʻu teie parau. Nō te mea, e au paʻi te taʻata o teie mahana, ʻia niuhia i niʻa i teie puta, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ioane e parau ra, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo, i te mau parau atoʻa e pāpaʻihia i roto, nō te mea, e tae ʻōna i tōna hopeʻa, ʻia au i te pāpaʻihia. E maitaʻi te reira nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia haʻapaʻo ʻoutou i te mau parau atoʻa e pāpaʻihia, e te tahi manaʻo hopeʻa, ʻeiaha tātou e peʻe nā muri iho i terā mau taʻata ʻo tei tūraʻi ra i te parau nā te Atua i te iti. Māuruuru maitaʻi Uira. Ara, te taeaʻe Fredo, hoʻi mai au i niʻa iho i te parau nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. Tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava i rave ra i te pepe a Taramo, Taramo 101, te ʻīrava 1, e hīmene au te aroha e parau au. E hīmene haʻamaitaʻi au iā ʻoe e Iehova. E i roto i tō tātou oraraʻa, mai tā tātou e faʻahiti i rave nei, mai te peu paʻi e rātere noa tātou, mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra, e rātere noa tātou i niʻa iho i teie fenua, tē vai ra paha ia te tahi atu fenua ʻē, tā te Atua e faʻanahonaho nō tātou, e ʻo tā Ietu i haʻapāpū, e 2000 matahiti teie nei i tāna mau pipi ia tātou i teie mahana, e tē haere nei au e faʻaineine i te tahi pāraeraʻa nō ʻoutou. E ʻia oti ana, e hoʻi mai au e tiʻi. Teie nei, tē ora paʻi terā manaʻo, Papi, te taeaʻe Fredo, te parau paʻi nō te ʻārueraʻa. ʻUa arataʻi te Atua ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti nō te haere Tanaana, e ʻua haʻapiʻi ʻo Mōte rāua tōna tuahine Maria i te mau pehepehe, te mau hīmene a te Taramo. ʻEre? Teie nei, tātou i teie mahana. Tē tīaʻi nei tātou te hoʻi faʻahou mai o tō tātou Fatu. E tē faʻahiti nei te pehepehe a Taramo 146, à la Psaume 146, à la page 608. Tē nā ʻō ra teie manaʻo, ʻo roto i teie Taramo 146, ʻeiaha tātou e faʻaea i te haʻamaitaʻi i te Atua. E? Nō te aha? Nō te mea, i roto i tō tātou tere, nō te mea, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava ē, e rātere nei ʻo tātou i teie feiā. ʻEre? E tē faʻahiti nei teie Taramo 146 ē, ʻīrava 1, e haʻamaitaʻi ia Iehova. ʻA haʻamaitaʻi ia Iehova e taʻu vārua. ʻĪrava 2, e haʻamaitaʻi au ia Iehova, ʻo vai aʻe tōʻu ora. E hīmene au i taʻu Atua, ʻo vai aʻe au nei. ʻĪrava 3, ʻEiaha e tiʻaturi i te hui ariʻi e te taʻata atoʻa, ʻaita hoʻi ʻōna e ora. ʻĪrava 4, tē reva nei hoʻi tāʻu vārua, e tē hoʻi nei ʻoia i tōna ra repo, mou roa atu ra tāna i ʻōpua ra i taua mahana ra. ʻĪrava 5, e ao tōna te Atua o Iatopa te tauturu iāna, e tei tōna Atua, e tei iā Iehova tōna tiʻaturiraʻa. ʻĪrava 6, ʻo tei hāmani i te mau raʻi, te mau fenua, te tai, te mau mea atoʻa i roto ra, ʻo tei haʻapaʻo i te parau mau nāna e a muri noa atu. ʻĪrava 7, e ʻo tei faʻatiʻa mai i te feiā i hāmani-ʻino-hia, e ʻua hōroʻa mai i te māʻa nā tei poʻia ra, ʻo Iehova tei tātara i tei tāpeʻahia ra. Taeaʻe Alfredo, i mua paʻi te faʻahitiraʻa tā Taramo nei, tē vai nei teie mau parau faufaʻa rahi roa. ʻEre? E aha paʻi tā teie mau parau e tūraʻi nei ia tātou? Nō te mea, hiʻo mai nei tātou inanahi nei, teie poʻipoʻi, te parau paʻi e te huru o ʻĪteraʻera. E au ʻĪteraʻera ʻia tiʻaturi tāmau i niʻa iho i tōna Atua. E tē piʻi mai nei ʻo Taramo i teie poʻipoʻi ia tātou, ʻia vai ʻati atoʻa tātou i niʻa iho i tō tātou Atua. ʻEiaha tātou e faʻaruʻe, ʻeiaha tātou e nānā i tō tātou mata i vāhi ʻē, i vaho, ʻere? E au rā tātou ʻia nānā i tō tātou mata i niʻa iho iāna. E faʻateitei i tōna iʻoa i te mau mahana atoʻa. Alfredo. ʻOia, tē ora nei tātou i teie mahana i roto i teie ao. E tē hōroʻa mai nei teie mau ʻīrava faʻaitoitoraʻa ia tātou. Parau mau, ʻua pāpaʻi-ʻena-hia, ʻua parauhia teie parau nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. ʻUa ʻite tātou i te hahi-ʻē-raʻa o ʻĪteraʻera, i mua i te mau fifi o te oraraʻa e orahia ra e rātou, i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa. I ʻō nei tē piʻi faʻahou mai nei, haʻamanaʻo faʻahou mai nei te puta te Taramo, nō tātou atoʻa i teie mahana, nō te mea mai te peu ē, ʻua fifi ʻo ʻĪteraʻera i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. E te parau nō tōna ʻatiraʻa i tōna taʻata tupu, e tē haʻapiʻi mai faʻahou ā te Atua ia tātou i roto i teie manaʻo ē, tā tātou e hiʻo iho nei, e te rāveʻa aʻe nō tātou, nō te mea, nō te aha tātou i ora ai i roto i terā tiʻaturiraʻa, i roto i te Atua, ʻia ʻore tātou ʻia hahi ʻē mai tei orahia mai e ʻAifiti. E mea nei e ʻĪteraʻera i roto i tōna tau, e haʻapiʻiraʻa rahi te ʻoe tō roto, nō te mea, noa atu ā paʻi te reira parau faʻaararaʻa. Tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaara mai ia tātou, e haʻapiʻiraʻa rahi ra nō tātou, nō te aha, nō te mea tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e Atua parau-tiʻa teie Atua. ʻIte tātou e tiʻaturi i te hōʻē Atua ʻaita tāna e parau-tiʻa. E haʻavare noa mai ia tātou, e taʻamino noa ia tātou i roto i te fifi o te oraraʻa. E Atua rā teie, e parau-tiʻa tāna, e tauturu mai ia tātou i roto i tō tātou mau hepohepo. Te tumu atoʻa te tahi, tātou i hoʻi ai i roto i te reira parau nō te haʻamoriraʻa iāna. Nō te mea, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, e tē haʻapāpū mai ra hoʻi te Taramo. I roto i tā tātou taiʻoraʻa i ʻāraʻuaʻe, e tae noa atu i te mau faʻahitiraʻa tā tātou i parau i roto i te Teuteronomi, tō te huru paʻi o te oraraʻa taʻata, te ʻatiraʻa i te Atua mai te peu ē, e ʻore paʻi te taʻata e ora i roto i terā tiʻaturi pāpūraʻa i te Atua, ʻua ʻite tātou e aha te fifi e roaʻa mai. Mea ʻī nei rā tē faʻaara mai ra te parau nā te Atua, ʻoia anaʻe, tē au tātou ʻia haʻamaitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻAita atu. Nō te mea ʻua ʻite tātou e taʻata parau-tiʻa atoʻa teie, e mea nā, e Atua parau-tiʻa teie, e Atua e ʻite atoʻa ʻoia, nō te mea i te tauturu e tāmāhanahanaraʻa i te mau taʻata i roto i te fifi. Nō te mea, te reira mau mea, ʻite te nehenehe te reira mau mea ia tātou te taʻata i teie mahana ʻia haʻamoʻe. Mea ʻua ʻite rā tātou i teie mahana. Nō te ʻohipa e tupu ra i teie mahana, tē haʻamoʻe nei te taʻata i te parau nō te reira piʻiraʻa tā te Atua i haʻamori iāna. Nō te aha? Nō te mea, mea au ʻē nā te taʻata i tiʻaturi i te mea tā tōna mata e ʻite ra. ʻEiaha faʻahou i roto i te mea, mea taiʻo tātou i roto i tāna parau. E au te taʻata i teie mahana, ʻia ʻite mata ʻoia. ʻIa parauhia e tīʻo tō tātou Atua, pauroa e te taʻata tīʻo, terā tā tātou haʻamoriraʻa. ʻAita faʻahou i roto i te mea tā te Atua e hōroʻa mai. E parau, e parau, nehenehe e parau, e parau, e ora tō roto. Nō te tautururaʻa hoʻi i te taʻata. Te fifi atoʻa o ʻĪteraʻera i terā ra tau. Nō te mea, mea parau aha noa mai te mau, nā hea e parau ē, te mau perofeta. ʻIte rā tō rātou ʻāʻau e te reira taime, mea i muri iho, e faʻaruʻe rātou. E au ia rātou i tō rātou hinaʻaro, ʻia ʻite mata roa rātou i te parau nō teie atu. Mea te fifi ra tā tātou e ʻite. Mea ʻī nei i roto i tā tātou parau, tē haʻamanaʻo mai nei teie parau ia tātou, maori rā, ʻia haʻamaitaʻi tātou ia. Te mea, te taime e ora ra tātou, ʻaore i roto i tō tātou oraraʻa, te Atua tā tātou e haʻamaitaʻi, te Atua tā tātou e haʻamori. ʻEiaha rā, i roto i terā manaʻo ē, e hahi ē tātou, nō te mea ʻo ʻoia anaʻe tē nehenehe e hāmani i te mau mea atoʻa, ʻua ʻite tātou i teie mahana, ʻua ʻite atoʻa teie mau taʻata i teie mahana, ʻo vai te reira Atua o tē hāmani, mai te taui nei tō rātou hiʻoraʻa, tō rātou feruriraʻa, e manaʻo ra rātou mea maitaʻi, e haere i ʻō, mea i roto rā i te parau nā te Atua, ʻua ʻite tātou, tē hape ra rātou i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. Māuruuru, ā? Ara, te Papi Willie, i niʻa iho i te manaʻo o te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti ra te taeaʻe Alfredo te parau nō niʻa iho te huru haʻamoriraʻa. ʻEre? O tō tātou Atua. Teie nei te ui ra vau ē nō te aha? ʻEre? Tae roa mai te mahana, ʻaita vau i ʻite nei hōʻē taʻata i te faʻaʻaraʻara i te matapō. ʻEre? E ʻaita vau i ʻite nei hōʻē taʻata o tē faʻatiʻa i te feiā o tē faʻahaʻahia. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 8 tae atu te ʻīrava 10 o te Taramo 146 ē, ʻo Iehova tei faʻaʻaraʻara i te mata o te matapō ra, ʻo Iehova tei faʻatiʻa i te faʻahaʻahia ra, ʻo Iehova tei hinaʻaro i te feiā parautiʻa ra. ʻĪrava 9, tē faʻaora nei Iehova i te mau taʻata ʻē ra, tē tauturu nei ʻoia i te ʻōtare i te vahine ʻivi, ʻāreʻa tē haere i te pae iti ʻore ra, e huri ʻē hia ia, e huri ʻē roa hia ia. ʻĪrava 10, e vai ariʻi mai ʻo Iehova e a muri noa atu, e ʻo tō Atua e Tiona, e tae noa atu i te mau uʻi atoʻa ra. Papi Willie, i roto i teie pepe tā Taramo. Tē haʻapāpū mai nei te pepe a Taramo, te mea paʻi tā tō tātou Atua i rave na, e rave ai te mahana, e nā roto ā iāna e faʻaorahia ai te mau taʻata o tē ora nei i roto i te manaʻo tō. E te haere mai ʻoe i te parau ē, nā Iehova e faʻaora, nā Iehova e mea, nā Iehova e mea. Tē ʻoaʻoa noa i terā parau. Tē faʻahiti nei i te ʻīrava 8, ā? ʻO Iehova tei faʻaʻaraʻara i te mata. Ok, stop. ʻO vai terā Iehova e faʻahitihia ra i ʻō nei? Te Metua, ʻaore rā te Tamaiti? ʻO Ietu. E atu ai. Tē nā ʻō ra ē, ʻo Iehova tei faʻatiʻa i te faʻahaʻahia ra. ʻO vai terā i faʻatiʻa mai te faʻahaʻahia? E ʻere te Metua, te Tamaiti, ʻo Ietu. E atu ai. ʻO Iehova tei hinaʻaro i te parautiʻa ra. ʻO vai terā ʻo Iehova tei hinaʻaro i te parautiʻa? ʻO Ietu terā e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia ʻāmuihia tātou i roto i te parautiʻa. Nā reira ʻoe e hoʻi mai tātou, tāpeʻa noa ʻoe tā ʻoe. I roto i te Hepera i te pene 10 e te ʻīrava 38. Ara, Hébreux. Pene 10. E te ʻīrava 38. Chapitre 10. Nō te tururaʻa paʻi te reira manaʻo tā ʻoe. Verset 18. 38. Ah, 38, pardon. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e teie nei, ʻo te taʻata parautiʻa i te faʻaroʻo ra, e aha ia? E ora ia. E ora ia. ʻĀreʻa ʻo te ʻore-tiʻa i muri ra, e ʻore roa ia tāʻu ʻāʻau e māuruuru iāna. Nō vai terā ʻāʻau e ʻore e māuruuru i te taʻata e ʻore-tiʻa i muri? Nō te Atua. ʻO vai te Atua? ʻO Ietu. 39. E ʻere rā tātou i tō te feiā e ʻore-tiʻa i muri, e pohe atu ai, nō te feiā rā e noaʻa te faʻaroʻo, e ora atu ai te vārua. Parau nehenehe teie, ʻere? Teie mau manaʻo tā ʻoe e taiʻo mai ra, tē haʻapāpū mai ra te reira ia tātou i te tiʻaraʻa o Ietu, i niʻa i te iʻoa o Iehova. ʻO tāna i rave i tōna haereraʻa mai. E, teie nei te tohu ra te mau perofeta i te parau nō Ietu, ʻia tae mai ʻo Ietu, terā te mau ʻohipa tāna e rave. E te taeraʻa mai ʻo Ietu, ʻaita iho ā i hape, ʻia au tā te mau perofeta i faʻahiti. Teie nei, ʻeiaha paʻi ia teie mau taʻata e parau ra, ʻaita te parau nō Ietu i ʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻEre? ʻOia, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i te Ieremia i te pene 5, e ʻite tātou i te tahi o te mau manaʻo faʻahiahia o tē nehenehe e tūraʻi ia tātou, ʻia ʻite tātou i te faufaʻa rahi, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu. Māuruuru, ā. Mau here, ʻaita te manaʻo pau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tāparu nei rā te mau tāvini ia ʻoutou, ʻia nehenehe ʻia tuatāpapa maitaʻi i te mau parau nei. E roto i te Iopa i te pene 34, i te ʻīrava 12, Taramo 21, Iopa i 34, i te ʻīrava 28. Job chapitre 34, verset 12, Psaume 21 et Job 34, verset 28. Te taeaʻe Fredo, nō te pūʻohuraʻa paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei nō te hōʻē tumu nō te haʻamoriraʻa. E tē faʻahiti ra te pāpaʻiraʻa a Ezekiela, Ezekiela i te pene 3. E ʻīrava teie ʻo tei taiʻohia ana e tātou. Ezekiela i te pene 3, ʻīrava 17, e tae atu i te ʻīrava 19, ā? Alors, Ézéchiel chapitre 3, verset 17 à 19, à la page 766. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 17, e te tamaiti a te taʻata na. ʻUa faʻariro vau iā ʻoe ei tīaʻi i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera nei, e teie nei, e faʻaroʻo mai ʻoe i te parau i tāʻu nei vaha. E nā ʻō nei atu ʻoe i te aʻo iā rātou, ʻīrava 18, ʻia parau hoʻi au i te taʻata parau ʻino ra, e pohe mau ʻoe, e ʻaore ʻoe i aʻo atu iāna, e ʻaore i parau atu, e i aʻo atu i te taʻata hara, i tāna ra parau ʻino, e ʻia ora ʻoia ra, e pohe atu taua taʻata ra parau ʻino ra, i tāna hara ra, e tītau mai ra vau i te hoʻo i tōna toto iā ʻoe ra, 19, ʻia aʻo rā ʻoe i taua taʻata parau ʻino ra, e ʻaore ʻoia e fāriu mai i taua parau ʻino nāna ra, e te haereʻa ʻino nōna ra, e pohe ʻoia i tāna ra hara, e ʻua ora rā ʻoe iā ʻoe iho. ʻAra te taeaʻe Fredo, tātou e toru i ʻō nei, i te poʻipoʻi nei, i te mau poʻipoʻi atoʻa, tē faʻaara nei tātou teie mau haʻapiʻiraʻa, mai roto atu tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te manaʻo tumu, ʻua hōroʻa te Atua te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi. ʻEre? ʻIa māʻiti te maitaʻi, ʻaore rā te mea tāna hinaʻaro. E mai roto atu teie ʻīrava, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa poto noa mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie mahana, nō te huru haʻamoriraʻa tā tātou e au i te rave, nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, tē hōroʻa mai ra teie manaʻo nō tātou i ʻō nei i roto i te hiʻoraʻa a Ezekiela, i te manaʻo o te piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro e faʻaara i te taʻata, e te mea e au ʻia haʻamorihia. ʻIa ora paʻi te taʻata i teie mahana, i tōna tau, e tae noa atu i teie mahana i roto i te haʻamoriraʻa mau. Tei hea te haʻamoriraʻa mau? Tā tātou e taiʻo mai nei ʻāraʻuaʻe i roto i te puta o te Taramo, e haʻamaitaʻi iā vai? Haʻamaitaʻi iā Iehova. ʻO te mea atoʻa ra tē piʻi mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻatae teie parau i roto i te mau taʻata. Piʻi i te mau taʻata e hoʻi i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua mau. Nō te mea, nō te aha? Nō te mea ʻua aroha te Atua ia rātou. Mea nā roto mai ra ia tātou, mea nā roto mai te mau perofeta, tō te Atua hinaʻaro ʻia faʻaora-atoʻa-hia rātou. Teie nei rā. Teie nei, tē parau ra ʻoe e tiʻamāraʻa, parau mau, hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa. Teie nei rā, te feiā paʻi e rave ra i te parau nā te Atua. E tē taiʻo ra i teie parau. ʻAita i niʻa i te ʻēʻa mau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. I roto ānei i te tereraʻa o te parau o te ture a te Atua, mea fifi atoʻa ia nō rātou. Teie nei, nō tātou rā e faʻatae i teie parau, ʻua faʻatae tātou. E ʻore rā rātou e haʻapaʻo. ʻAita ia te reira utuʻa o te reira mau taʻata ʻo tē ʻore e haʻapaʻo, e topa mai i niʻa i te feiā e poro ra i teie parau. Nō tō rātou rā haʻapaʻo ʻore, tō rātou taivaraʻa, e rave noa ia rātou i te peu nō te haʻamoriraʻa i te Atua mā te ʻore e peʻe i te hinaʻaro o te Atua, nō rātou ia tā rātou ia pohe. Teie nei rā, ʻia ʻore anaʻe teie parau e faʻataehia, mai roto atu i tōna mau tāvini, mai roto i te mau perofeta i mua i te nūnaʻa i te oraraʻa i roto i te hape, ʻia hoʻi i roto i te haʻamori. Maori rā, e tītau mai te Atua i te taʻata ʻo tē ʻore, ʻia arataʻi maitaʻi i te faʻahoʻiraʻa i te taʻata i te Atua ra. E mea fifi atoʻa nō te feiā e arataʻi ra i te parau nā te Atua. E teie mahana mea rahi te feiā e arataʻi ra i te parau nā te Atua, ʻaita rā e faʻahoʻi ra i niʻa i te parau o te hinaʻaro o te Atua. E pohe ia rātou. E ʻere ia te pohe nō teie mau taʻata noa, nō tae noa atu ia rātou, te mau tiʻa arataʻi, tē ʻāfaʻi nei teie parau, nō te haʻamoriraʻa tano ʻore i te Atua. Parau mau e faʻahiti i te Atua, te iʻoa noa o te Atua, e te mahana tā te Atua e faʻataʻa, terā te mahana e te au nōna, tē tuʻu nei te taʻata i au i tōna hinaʻaro, e pohe te taʻata i roto i terā hinaʻaro, tiʻa ʻore tō rātou, te ʻore ra e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. E Atua aroha tō tātou, e parau tiʻa tāna, e ora paha tātou i roto i te parau tiʻa, e te hinaʻaro o te Atua. Tō te Atua terā piʻiraʻa, te mea tano aʻe nō tātou i rauti tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, ʻia haʻamori tātou i te Atua mau. Te Atua o te Pīpīria, te Atua o te parau mau, e te Atua atoʻa e ʻāmui noa atu nō te taʻata atoʻa e hinaʻaro e peʻe iāna. Māuruuru nō te manaʻo pūʻau, nō reira te mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua maʻiri i tā tātou hora. E haʻamaitaʻi mai ra te Atua ia tātou, i tō tātou faʻaʻoromaʻi maitaʻiraʻa mai i te haʻapiʻiraʻa nā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamori au i tō tātou Atua, nō te mea e Atua parau tiʻa tō tātou. Nō reira ananahi, te mau hoa here, te pūʻoiraʻa mau tā tātou haʻapiʻiraʻa tē nā ʻō ra, feiā haʻavī faʻaroʻo. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, e ananahi tātou fārerei faʻahou ai, nō te nuʻuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. E nā Papi Willie ia e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Te Atua tō mātou Metua, here i te ao ra ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua tā mātou e haʻamori nei. Te Atua tei ʻī i te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiʻa i te pāruru ia mātou e tae roa mai i teie taime poʻipoʻi nei. ʻO ʻoe i haʻaputuputu faʻahou ia mātou i teie vāhi, i reira mātou e paraparau ai te tahi tuhaʻa nō roto mai tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē nehenehe e tauturu e faʻaitoito ʻia haere ia mātou anaʻe. Feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe e parau i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻaea maʻa te mea i teie feruri i te auraʻa o te parau e parauhia. E ʻeiaha noa nō te taiʻo noa, nō te haʻapaʻoraʻa rā, nō te mea e rave rahi te mau manaʻo tā te Pīpīria e faʻaʻite ia mātou, e ao tōna, tō te taiʻo, tō te feiā e faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto, nō te mea e roaʻa mai te ora, terā ora tā te taʻata e hinaʻaro ra ʻia hoʻi, te ora mure ʻore. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru nō teie taime fānaʻo, e ʻia maitaʻi atu ā mātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana e tae noa atu i tōna otiraʻa, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te maʻaraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.